Hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, teie nei matahiti ʻāpī tā te Atua i haʻafā mai tātou, i roto hoʻi i teie nei tuatāpaparaʻa haʻapiʻiraʻa, ʻoia hoʻi te parau ia nō tōna here, e tōna hinaʻaro atoʻa ia tātou i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou e mātaʻitaʻi mai nei, ʻaore rā e faʻaroʻo mai nei i teie nei haʻapurororaʻa, ʻaore rā terā vāhi, terā vāhi, ʻia ora na te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Tae noa atu tō tātou mau taʻata tupu ānei, ʻaore rā tei roto i te fare maʻi, i roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻoutou e faʻaroʻo atoʻa mai nei i teie nei tuatāpaparaʻa, ʻia ora na tātou i teie matahiti ʻāpī tā te Atua i faʻaitoito faʻahou mai nei ia tātou. Tae noa atu, tei roto paha tō ʻoutou mau pereʻoʻo, ʻaore rā i roto ānei tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻaore rā terā vāhi rāpae au aʻe i Tahiti, ʻia ora na, ʻia maitaʻi ia tātou i roto i te here aroha o te Atua. Teie poʻipoʻi e fāriʻi mai tātou i tō tātou taeaʻe Anselme, ʻia ora na tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. ʻOia mau, tuahine Ana, ʻia ora na tātou te fārereiraʻa, nā roto ā i te aroha o te Atua, i tiʻa ia tātou ʻia fārerei mā te ora, mā te maitaʻi i te hau. E faʻatae atu nei tō manaʻo tāpaʻo aroha atoʻa i tō tātou taeaʻe Tihoti, tē ʻāmui mai ia tāua i roto i teie hora nei, te tuahine Ana. E tae noa atu te taeaʻe Mauna e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa. E ʻia ora na atoʻa ʻoutou, mau hoa here, e faʻaroʻo tāmau mai nei, e mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻati tiʻa i Pōrīnetia nei. Nā motu e pae Pōrīnetia, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, te mea ʻāpī, te matahiti ʻāpī tā tātou e rātere atu. E roto iho ā rā i te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa tāpati, parau nā te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, tae noa atu te taeaʻe Tihoti, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu te matahiti ʻāpī ʻo tē fāhia atu nei e tātou i teie nei mahana. E, māuruuru, māuruuru Anselme, māuruuru atoʻa tuahine Adeline, tātou i fārerei i teie poʻipoʻi. E, māuruuru nō te mea, e matahiti ʻāpī mai tā tātou e parau ra, e parau ʻāpī ʻoaʻoa atoʻa ia tā tātou nō te Fatu i teie nei toata ʻāpī, māuruuru tātou i te Atua i tōna maitaʻi i roto i tōna hōroʻaraʻa mai i te ʻunaʻuna, e te nehenehe, e te hanahana o tāna ra parau, e māʻa vārua nō tātou, te mau mahana atoʻa, e. Māuruuru tātou te mau feiā e faʻaroʻo mai ra, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i roto i te taime e ʻāparau ai ā tātou teie nei parau nō te here o te Atua i niʻa ia tātou nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tae noa atu i tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, ia Mauna, tōna hoa, tōna ʻaiū iti. ʻOia hoʻi tē tāmau noa ra nō te faʻanahoraʻa i tā tātou nei haʻapurororaʻa i te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia fānaʻo maitaʻi i teie nei haʻapurororaʻa. ʻOutou atoʻa, e mai te peu ē tē vai ra tō ʻoutou mau manaʻo, e nehenehe atoʻa ʻoutou e niuniu mai, ʻaore rā e ui mai, ʻaore rā te tahi atu ā mau fānaʻo tā ʻoutou e nehenehe e patapata mai. Tē vai ra ia tā tātou nūmera, 40 45 59 60. Tē tāpiti faʻahou atu nei au, 40 45 59 60, mai te peu ē tē vai nei tā ʻoutou nei mau uiraʻa. Tā tātou ʻōmuaraʻa o teie nei poʻipoʻi, nō teie nei toata ʻāpī tā tātou e haere nei, te parau ia nō te aroha e te parau-tiʻa a te Atua. Te parau ia o te ʻōmuaraʻa nō teie nei toata, Tenuare, Fepuare, Māti, 2025. Hou rā tātou haere atu ai i mua, ani roa tō tātou taeaʻe, e ʻōmua mai tō tātou pureraʻa nā mua roa, e nā te Atua te reira e arataʻi ia tātou. Māuruuru. ʻOia, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamāuruuru ā mātou iā ʻoe nō tō ʻoe aroha faito ʻore. Tā mātou e fānaʻo nei, ʻoe hōroʻa mai te aho ora nō mātou i teie nei ā mahana. E nō tā ʻoe tīaʻi, tā ʻoe pārururaʻa ia mātou terā mahana, terā mahana. E ʻua hōroʻa mai te fānaʻo nō mātou i te poʻipoʻi ʻāpī, ʻia nehenehe ā mātou ʻia heheu, ʻia tuatāpapa tā ʻoe ra parau, nā roto i te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, māuruuru tō mātou Atua, nō tō ʻoe here ia mātou. E ʻua hinaʻaro atoʻa ʻoe ʻia faʻataehia te mau parau mau atoʻa i tō mātou mau taʻata tupu e haʻati mai ra ia mātou. Mau hoa nei, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, Terā vāhi, terā vāhi, ʻati tiʻa i Pōrīnetia nei, e nō rātou atoʻa e fāriu atoʻa mai ra, nā roto i te mau rāveʻa natirara, i rāpae mai i Pōrīnetia, tē ʻite ra mātou e rave rahi atoʻa rātou e ʻāpeʻe mai nei i te mau tuatāpaparaʻa. Tauturu mai rā ʻoe ia mātou, i te heheuraʻa i tā ʻoe ra parau mau, e nā ʻoe e haʻapiʻi ia mātou, nā ʻoe e aʻo ia mātou, nā roto mai i te ʻohiparaʻa a te Vārua Maitaʻi. I te aroha mai tā mātou pure, e ani atoʻa mātou, ʻia tāmāhia tā mātou mau hara, e nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua, nā roto hoʻi ia i teie nei faʻaotiraʻa pure. Tā tātou ʻīrava tāmau teie nei poʻipoʻi, tei roto ia i te Mātai, tā tātou ʻīrava i ravehia mai te hepetoma maʻiri aʻe nei, tei roto ia terā Hōtea 14 ʻīrava, pene 14 ʻīrava 4. E nā tō tātou ia taeaʻe Tioti, e faʻahaʻamanaʻo mai, ʻaore rā e review mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapahia mai tātou i te hepetoma maʻiri aʻe nei. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti. E, māuruuru tātou i te poʻipoʻi ia, i roto i teie nei faʻanahoraʻa ʻāpī tā tātou, nō teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻOia mau, i roto i te hepetoma ʻāpī e terehia mai nei tātou, i teie nei matahiti ʻāpī, ʻua ʻōmua mai tātou i roto i te manaʻo ē, ʻoia hoʻi te here o te Atua, te aroha rahi o te Atua, tāna e here tātou, te here tiʻamā. ʻAita paʻi, ʻaita e faʻaheporaʻa, ʻaita faʻafifiraʻa, e roto i te hōʻē here faito ʻore, ʻaita tā te taʻata nei e here mai tāna e here ia tātou nei. E tā tātou atoʻa e ʻite ra i roto i te Hōtea pene 14, ʻīrava 4, e te parau i roto i teie nei puta a Hōtea, ʻoia ia tē ʻite ra tātou i te parau nō te Atua, i te mea i ʻōmua anaʻe mai tātou i te parau nō Hōtea, i roto i te ʻāʻamu o teie nei nūnaʻa ʻĪteraʻera, nō te mea hoʻi ē, ʻua taiva na, ʻua haʻamori na te nūnaʻa ʻĪteraʻera i te ʻītero nō rāpae, e ʻua faʻanaho na te faʻanahoraʻa faufau i mua i te Atua, tiʻa ʻore i mua i te Atua, ʻua ʻōpua te Atua e faʻaʻore roa. ʻIa ʻore roa tōna aroha i niʻa iho faʻahou teie nei nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia ʻore teie nūnaʻa ʻĪteraʻera e parau faʻahou e pupu taʻata nō te Atua, ʻia ʻore atoʻa te iʻoa o te Atua e vai faʻahou nei ia rātou. E te hōpeʻa i roto i te ʻīrava 10, pene 14 Hōtea, e te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra hoʻi ē, nāʻu e faʻaora i tō rātou pāheʻe i muri, ʻoia hoʻi tō rātou mau ʻino, tō rātou mau viʻiviʻi, tā rātou mau ʻohipa hape i rave. Nā te Atua e tāmā, nā te Atua e faʻaora mai ia rātou. E nā ʻō ra, e nāʻu e aroha noa atu ia rātou. ʻOia hoʻi, e aroha noa te Atua, pēneiaʻe paʻi ē tē vai ra te faʻaroʻo mai e te fāriʻi mai i teie nei aroha tōna, e teie tāna i tae tōna reo i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi, e faʻaora noa ʻoia i te nūnaʻa, e tē nā ʻō ra te parau ē, ʻua ruri-ʻē-hia hoʻi taʻu riri ia rātou. Voilà. Teie te mea, te manaʻo i terehia mai tātou i roto i teie nei hepetoma i maʻiri aʻe nei. ʻOia hoʻi te parau ra tātou i te parau o teie nei aroha o te Atua, ʻo tā tātou i ʻite na ē, ʻua faʻaʻite te Atua te hōhoʻa o ʻĪteraʻera nā roto hoʻi i te oraraʻa o teie nei perofeta Hōtea, ʻo tāna i faʻaue haere atu, ʻa rave mai e hōʻē vahine taiʻata, hōʻē vahine oraraʻa faufau i roto i tōna oraraʻa, ʻia riro mai ʻoia e vahine nā ʻoe, e ʻia fānau mai te mau tamariʻi, e tā te Atua e hōroʻa atu te paʻi iʻoa, e ʻaore te nūnaʻa e riro faʻahou e pupu taʻata nāʻu, e ʻaita taʻu aroha i niʻa faʻahou ia rātou. Teie nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei i roto i teie nei hōhoʻa tā te Atua faʻaʻite ra nā roto ia Hōtea, ʻoia hoʻi te raveraʻa i teie nei vahine viʻiviʻi, teie nei vahine, ko tātou, taiʻata, e oraraʻa faufau i mua i te Atua, e hōhoʻa mau ā teie o ʻĪteraʻera i mua i te aro o te Atua, tō rātou ia huru i mua i te aro o te Atua, tā te Atua e hinaʻaro faʻaʻite nā roto i teie nei perofeta tāna ʻo Hosea, e muri mai ra te pae hopeʻa ra tē faʻaʻite ra te Atua i tōna aroha, tōna here faito ʻore, e nāna iho e tātaʻi, nāna iho e faʻaora i teie nūnaʻa. E i roto i te pene parau tā tātou e hiʻo mai na i te hepetoma maʻiri nei, tē ʻati atoʻa ra tātou i roto i te parau ē, ʻo te Atua ra, ʻaita te Atua e taʻotia i tōna aroha i niʻa ia tātou nei te taʻata hara nei. E ʻua ʻiriti ra ʻoia tōna maitaʻi, tōna aroha, e te parau nō te ora mure ʻore, nā roto i tāna Tamaiti, ʻoia e faufaʻa, e rāveʻa nō te faʻaoraraʻa o teie nei ao. Terā ia te haʻapotoraʻa i tā tātou hiʻoraʻa mai tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati i teie nei hepetoma maʻiri nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Tioti, haere ā tātou i mua i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, te tahi atu mau parau ʻāpī, te tahi haʻapiʻiraʻa ʻāpī, te parau ia nō te hepetoma, ʻo tā tātou e tuatāpapa nei, i roto i te haʻapiʻiraʻa piti, te aroha e te faʻaauraʻa faufaʻa. E tā tātou ʻīrava tāmau, tei roto ia te Ioane pene 14, ʻīrava 23, e nā tō tātou taeaʻe e taiʻo mai. Haere, tuahine Ana, e Ioane pene 14, e ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻua parau atu ra Ietu iāna, nā ʻō atu ra, ʻia hinaʻaro mai te taʻata iāʻu ra, e haʻapaʻo ia i tāʻu parau. E here mai hoʻi tāʻu Metua iāna, e haere atu hoʻi māua iāna ra, e pārahi mau atu i ōna ra. Terā ia te ʻīrava manaʻo arataʻiraʻa ia tātou i roto i te hepetoma. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Anselme, e hoʻi ā vau terā uiraʻa i niʻa iā ʻoe, te aroha o te Atua. E aha te aroha o te Atua, e aha tāna faʻaauraʻa faufaʻa nō tātou i teie mahana? ʻOia mau, te aroha o te Atua, e mea hōhonu ia tātou, e ʻaita atoʻa e roaʻa i te taʻata ʻia faito te ʻaʻano, te roa, e te hōhonuraʻa, nō te parau o te aroha o te Atua. E te tahi noa rā manaʻo, mau manaʻo poto, mau manaʻo tā tātou i nehenehe e hiʻo atoʻa mai i te hepetoma i maʻiri aʻe nei ra, ʻua hōroʻahia mai ra te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa, mai te huru parabole, nō te tātara paha i tō tātou feruriraʻa taʻata, ʻia nehenehe tātou ʻia hiroʻa riʻi, e aha rā parau nō te aroha o te Atua. E te tahi hiʻoraʻa mai tā tātou e parau ra ia te taime paʻi o Petero. E te taime tē ora noa ra Ietu, hou Ietu i faʻatātaurohia ai. E Petero, mea ʻeiʻei ʻoia, hinaʻaro nei paʻi ia Ietu, e mau taime atoʻa e parau ra, e tae roa atu i te pohe, e haere atoʻa ʻōna nā muri ia Ietu, e pohe atoʻa ʻōna nō Ietu. ʻIa parau atu ra Ietu iāna ē, eʻita te moe ʻāʻau, ʻa toru te roʻo e huna ra. Muri mai, ʻua ʻite tātou, ʻua topa, ʻua hiʻo Petero i te reira taime. E te tahi aroha tā te Atua, tō Ietu i faʻatae atu i niʻa ia Petero, noa atu ā te reira, ʻua aroha mai ʻoia ia Petero, ʻaita ʻōna i faʻaruʻe ia Petero, e te tahi tau mahana, muri aʻe tō Ietu tiʻafaʻahouraʻa mai, mai te pohe mai, ʻua hoʻi mai ʻōna e fārerei ia Petero, e mā te ui atu e Petero, e Timona, ʻa Iona, Petero, ʻua here mau ānei ʻoe iāʻu? E toru taime Ietu i te uiraʻa atu ia Petero, e te pāhono ra Petero ē, pea tātaʻitoru rā ʻo Ietu i te parauraʻa atu, te ui faʻahouraʻa atu, tē hiroʻa ra Petero ē, mea iti roa paha tōna here ia Ietu, e i reira ʻoia i te haʻapāpūraʻa i tōna here mau i te Atua. E ʻite ia tātou, ʻua topa ʻo Petero, ʻaita rā te Atua e faʻaruʻe, ʻaita rā Ietu i faʻaruʻe iāna. E parau atoʻa nō tātou i teie mahana, e hōroʻa atoʻa mai terā hiʻoraʻa nō te perofeta Hosea. E roto i te tahi faʻaauraʻa, mai tā te ʻorometua, mā te taeaʻe Tioti e faʻahiti ra. ʻUa nehenehe ʻoia e haere, e haʻaipoipo, e tāʻati ai te hōʻē vahine, tei mātau i te taʻiata. Teie nei, te tahi atoʻa hiʻoraʻa roto teie hōhoʻa paʻi i hōroʻahia mai, te aroha o te Atua, ʻua vai tāmau mai i niʻa i tōna nūnaʻa taʻata. E faʻahōhoʻaraʻa tāʻu tāpeʻa mai ʻō nei, mai te hōʻē here ia roto i te hōʻē tāne, e te hōʻē vahine haʻaipoipo. Tāiva noa atu ā teie vahine haʻaipoipo, ʻaita rā te Atua e faʻaruʻe mai iāna. Teie nei, ʻite tātou te aroha, ʻaita paha e roaʻahia e tātou te taʻata te tahi taime ʻia fāriʻi i te reira, mai te Atua rā, e aroha rahi tōna. E ʻere te reira anaʻe, i niʻa i te taʻata anaʻe, e hiʻo mai paha tātou te tahi mau ʻīrava i muri mai, e ʻite tātou te aroha o te Atua, tei niʻa i te mau mea atoʻa tāna i poiete. Mau mea atoʻa e hāmanihia mai te Atua, e te arataʻiraʻa, te tīaʻiraʻa, pārururaʻa. ʻĀreʻa rā nō tātou te taʻata nei, ʻia rā, tē faʻahiti ra te parau nā te Atua, e aroha rahi tō te Atua i te taʻata nei, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. Roto atoʻa i te tahi ʻīrava mātauhia e tātou, tā tātou e tuatāpapa mai i muri nei. Nō reira, te tahi manaʻo, te parau nō te aroha o te Atua, e parau ʻaita e nehenehe e faito. Te ʻaʻano, te roa, te hohonuraʻa, te faito rahi, ʻaita e roaʻa ia tātou e faito. E te reira aroha tō te Atua. E ʻere paʻi ʻōna mea faʻahepohia nō te aroha mai ia tātou. ʻAita e nā niʻa atoʻa i tā tātou mau ʻohipa maitaʻi e rave, ʻaore rā mau mea faʻahiahia, tā te taʻata e nehenehe e faʻatupu, i here mai ai, i aroha mai ai te Atua. Nā mua ʻē na te Atua i te here mai ia tātou, i te aroha mai ia tātou, e tē piʻi noa atoʻa mai nei ia tātou, tātou tei taiva, ʻia nehenehe tātou e hoʻi iāna ra. Nō reira, te tahi ā manaʻo poto noa, tuahine Ana, i roto paʻi mau ʻīrava i muri mai, i reira tātou tātara maitaʻi atu ai. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Anselme, e taeaʻe Tioti. I roto i teie nei poʻipoʻi, tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei poʻipoʻi, tē ʻite-atoʻa-hia ra teie nei taʻo here filio. E tae noa atu teie here agape. Nehenehe ānei ʻoe e haʻamāramarama mai ia tātou i teie mahana, ʻo tō hoa rā e faʻaroʻo mai ra, e ʻite mai ra, e aha mau teie nā taʻo e piti, nehenehe ānei ʻoe e haʻamāramarama mai? Māuruuru. E, māuruuru, māuruuru teie nei uiraʻa, i te parau mau, ʻia hiʻo mai tāua i te parau nō te here, nō te aroha. E, mea rahi tōna faito, mea rahi tōna faito. E, teie tā ʻoe e faʻahiti ra e agape, e reo Hereni teie, teie taʻo agape, te aroha mure ʻore te reira, faito ʻore, ʻaita tā te taʻata i roto. ʻO te Atua teie e faʻaʻite nei tōna here mure ʻore, ʻaita tāna e hiʻoraʻa, ʻaita tāna e faʻahaparaʻa, ʻaita tāna e faʻautuʻaraʻa taʻata, ʻaita, e here ʻōna, ʻaita tāna e parau ʻē atu, ʻoia hoʻi, te aroha tō teie nei ao. Teie nei, i roto i teie nei parau nō te agape, nā te Atua e faʻanaho tōna parau. E aha te auraʻa, nā te Atua e faʻanaho te parau nō terā here, tōna aroha agape, mure ʻore, ʻia nehenehe tātou ʻia fānaʻo mai te parau nō te here tā tātou e parau, taʻo tā hōroʻa mai ra, ʻoia hoʻi ia fileo, fileo e taʻo Hereni atoʻa teie, fileo tōna auraʻa ra, ʻoia teie nei e aroha taeaʻe. E here taeaʻe ai tātou i te tahi, te tahi, teie tōna taʻo fileo. E, ʻo teie taʻo fileo, teie faufaʻa o te here, te aroha fileo, i roto ʻōna te parau nō teie nei parau agape. Nā te agape, nā te aroha o te Atua, faʻahiti mai i roto ia tātou te parau nō te here, te aroha, te autaeaʻeraʻa. Terā nā taʻo e piti, ʻoia hoʻi tō tātou e here ra, tō tātou taeaʻe, tō tātou taʻata tupu, tō tātou metua tāne, metua vahine, terā faʻanahoraʻa te parau nō teie nei aroha fileo. Te aroha agape ra, terā ia tā te Atua, e aroha mure ʻore. Noa atu ē ʻua hara ʻoe, noa atu ʻua ʻino roa ʻoe, noa atu e faʻaʻino ra ʻoe iāna, tōna here, tōna aroha, tē vai mau noa ra ʻoia i niʻa ia tātou nei. E tē vai ra ʻōtiʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tāua, ʻia tae i te reira ʻōtiʻa hopeʻa ra, ʻaita atu ai tā te Atua e fānaʻo, e faufaʻa faʻahou, ʻaita atu e rāveʻa faʻahou tā te Atua, nō te mea ʻua māʻiti tātou i te ʻohipa ʻē atu i rāpae i tōna aroha. Terā ia te aroha o te Atua, ʻaita ʻōna e motuhā noa, nā tātou rā e tāpū ra te reira aroha o te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, Tioti. Haere tātou i mua. Te parau ia nō te here mure ʻore o te Atua. Mea māramarama maitaʻi te Pīpīria, teie here aroha mai, nō ʻō mai te Atua ra, nō te mea hoʻi, ʻaita te Atua i faʻaruʻe ia tātou. ʻUa here te Atua ia tātou. Noa atu ā tō tātou nei huru, noa atu ā ʻua moʻe tātou, e tē vai noa ra teie here tō te Atua. I roto i te Ioane pene 3, ʻīrava 16, Anselme, tē nā ʻō ra teie nei ʻīrava, Ioane pene 3, ʻīrava 16. Nehenehe ʻoe e taiʻo mai? Ioane pene 3, ʻīrava 16, ʻīrava mātauhia, ā? Nā ʻō ra, i aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi. ʻIa ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra, ʻia roaʻa ra te ora mure ʻore. Māuruuru, i roto i te ʻīrava nei, mai te mea ra, e nehenehe e pūʻohu, e nehenehe e pūʻohu tāʻatoʻahia te parau nō te here, te aroha o te Atua, mai te Tenete e tae roa mai i te ʻApotarupo, tā te Pīpīria i heheu mai ia tātou. E ʻīrava mātauhia teie, te mau Teretitiano atoʻa, tē tiʻaturi nei vau. E nehenehe rā tātou e hiʻo mai, i roto paʻi i terā manaʻo parau, i aroha mai te Atua i tō te ao. E, tō te ao. Te taʻatoʻaraʻa, te mau taʻata o te ao nei, te manaʻo, e te atoʻa te faʻaea noa, i niʻa iho i te manaʻo, i niʻa iho noa i te taʻata, i niʻa iho atoʻa te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i poiete. Mai te mau rāʻau tanu ānei, mai te mau ʻanimara ānei, te manu o te reva, te iʻa o te tai, tē haʻapaʻo mai nei te Atua i te reira mau mea atoʻa tāna i hāmani i poiete. I aroha mai te Atua i tō te ao. Te mau mea atoʻa ia e ora ra, te mau mea atoʻa tāna i poiete. E aha atu te manaʻo e hōroʻahia mai, e nehenehe e faʻahoʻi mai i niʻa iho ia tātou te taʻata nei, ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi. Teie nei, te parau nō te aroha, e aha te mea, e aha te ʻohipa tā te Atua e faʻatupu, parau ia te hōroʻaraʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi. Nō reira, mea taʻa ʻē te parau nō te haʻamaitaʻi a te Atua i niʻa iho ia tātou te taʻata nei. Te haʻamaitaʻi a te Atua, tuahine Ana, terā aho tā tātou e huti ra. Terā mau ʻunaʻuna o te nātura tā tātou e mātaʻitaʻi ra. Mau haʻamaitaʻi anaʻe te reira nā te Atua. Te māʻa tā tātou e ʻamu ra, te fānaʻo ra i te ʻamu. E parau mau paha tātou i te mahana, ʻo tāʻu i tātou mau māʻa nātura, mea e au rā tātou i hoʻi, i roto i te nātura, ʻua hōroʻa mai te Atua i te mau mea atoʻa. Mea taʻa ʻē terā. E parau au, e haʻamaitaʻi terā nō ʻō mai te Atua ra, nō te oraraʻa o te taʻata nei. ʻĀreʻa i roto i te ʻīrava, e haʻapāpū tō manaʻo. I aroha mai te Atua i tō te ao atoʻa nei, ʻua tae roa i te hōroʻa mai te aha, e aha tāna i hōroʻa mai. E nei te parau nō te māʻa, te parau rā nō tāna Tamaiti fānau tahi. Fānau tahi. Terā te taʻa ʻē ra. Nō te pūʻohuraʻa i te aroha rahi o te Atua, te aroha nui o te Atua ia tātou te taʻata nei, ʻua hōroʻa mai ʻōna i tāna Tamaiti fānau tahi. E aha te tumu? E aha paʻi ʻoia i rave i te reira faʻanahoraʻa? Nō te mea ia, tē pohe atu ra te taʻata nei i roto i tāna hara. Tē taiva atu ra te taʻata nei i roto i tāna faʻanahoraʻa, tāna huri tuaraʻa ʻoia i te Atua, fāriu ʻē i niʻa i te mau mea o teie nei ao, nō ʻĪteraʻera i terā ra tau, mea rahi te mau poroʻi tā te Atua i faʻatae nō te piʻiraʻa i ʻĪteraʻera ʻia hoʻi mai. ʻIa hoʻi mai, mai roto mai te aha? Mai roto mai tā rātou haʻamoriraʻa, tō rātou taivaraʻa i te Atua, peʻe ʻē atu ra roto i te haʻamoriraʻa o te mau peu ʻētene, o te mau nūnaʻa haʻati ra ia rātou. Roto i tā rātou mau haʻamoriraʻa ʻītoro. ʻUa peʻe roa ʻo ʻĪteraʻera i roto i te reira faʻanahoraʻa. E te tahi noa manaʻo poto, i tō ʻĪteraʻera haereraʻa mai rā paʻi i ʻAifiti, ʻia tae mai rātou i mouʻa Tinai, te hōʻē taime, e rā Mōte haere atu i niʻa i mouʻa. E aha te ʻohipa tā rātou i rave? Haʻamanaʻo ihora rātou, te mau mea tā rātou i mātau i ʻAifiti, e nehenehe atoʻa e hāmani i te hōʻē ʻītoro, e haʻamori i te ʻītoro, ʻītoro tarai. ʻUa faʻaara mai hoʻi te Atua ia rātou, ʻeiaha tō ʻoe e Atua, e Atua iāʻu nei, ʻeiaha ʻoe e hāmani i te ʻītoro tarai, e Atua nō ʻoe. ʻUa peʻe, nō te reira tumu te Atua i faʻaʻohipa ai, i tāʻu e taiʻo ra i roto i te ʻīrava nei, ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi. Nō te hea tumu? Nō te faʻaoraraʻa mai iā ʻoe te taʻata, iā tātou te taʻata nei, mai roto mai tō tātou oraraʻa taiva i te Atua. I roto i terā huru, ia au faʻahōhoʻaraʻa, i roto iā Hōtea, i roto i terā oraraʻa taiʻataraʻa te taʻata nei i te mau peu o teie nei ao, i te mau mea navenave i roto i teie nei ao, te faufaʻa nei, te mau mea huru rau atoʻa tā te taʻata e peʻe ra. Nō te aroha o te Atua i te taʻata nei, i hōroʻahia mai ʻo Ietu, te Tamaiti fānau tahi. E mea pāpū mai te ʻīrava i muri mai, ā? Nō te hea tumu te Atua i hōroʻa mai ai tāna Tamaiti fānau tahi? ʻIa ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna ra. Teie nei, haere mai, ʻua ʻite tātou, haere mai Ietu i teie nei ao, nō te hōroʻa mai, faʻahaʻamanaʻo mai iā tātou te taʻata nei, tē vai ra te parau nā te Atua. Tē vai ra te aroha o te Atua, i roto i te mahana mātāmua tā tātou e tuatāpapa nei i te haʻapiʻiraʻa tāpati, e hiʻo mai tātou te ʻaʻanoraʻa, te hōhonuraʻa, te teiteiraʻa o te aroha o te Atua. I muri mai rā, i roto i te mau mahana i muri nei, e tuatāpapa mai tātou te faʻaauraʻa tā te Atua i rave e tātou te taʻata nei. Nei roto noa ia te ʻīrava, nā ʻō ra, ʻia ʻore ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna ra, nō reira, tē vai ra ia te tahi māʻitiraʻa, tē vai ra te tahi faʻaotiraʻa tā te taʻata e au ʻia rave. E ʻōpaniraʻa i te pae hopeʻa o te ʻīrava nā, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Nō reira, terā aroha tō te Atua, nō te pūpū mai iā ʻoe te taʻata nei, te rāveʻa, te mauhaʻa, e te hiʻoraʻa e nehenehe iā ʻoe ʻia roaʻa te ora mure ʻore. Terā te iʻoa, te faito o te parau nō te aroha o te Atua. Nō te mea, ʻua topa te taʻata nei i roto i te hara, e tē taiva noa atu ra, e ʻia hiʻo nei tātou i teie nei ao, tō tātou ao i teie mahana nei, tē haere noa atu ra, ʻeiaha i te maitaʻiraʻa, tē haere noa atu ra i te taupupūraʻa, te hepoheporaʻa. E tē manaʻo nei te taʻata e ʻimi i tāna rāveʻa nō te faʻaoraraʻa mai i teie nei ao. ʻImiraʻa nā roto i te pae faufaʻa nei, nā roto i te mau haʻapiʻiraʻa mōrare, e aha atu, mea, te parau nā te Atua rā, tē vai tāmau ra ʻōna, ʻaita atu poroʻi tā te Atua e hōroʻa mai ra, i roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo Ietu, te Tamaiti fānau tahi, e noaʻa ia tātou te ora mure ʻore. Te tahi manaʻo poto, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Anselme. E, taeaʻe Tioti. E tūʻati ra tōʻu manaʻo, nō te ʻīrava muri mai, i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra hoʻi ē, ʻaore hoʻi te Atua i tono mai tāna Tamaiti i te ao nei, nō te faʻahapa mai i tō te ao nei, ʻia ora rā i te ao iāna. E aha te manaʻo nō tātou i ʻō nei? ʻAita paʻi e huru. Māuruuru nō teie nei tuhaʻa o te ʻīrava 17 tā tātou e fānaʻo ra. ʻOia hoʻi, i te mea, ʻia hiʻo mai tātou i teie nei tuhaʻa 16, tē faʻaʻitehia ra te aroha mure ʻore o te Atua. ʻOia hoʻi, te fifi, ʻoia tā tātou mau hara, te rāveʻa ra ʻo Ietu, e te taoʻa hōroʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra nā roto i teie nei faʻanahoraʻa nā Ietu ra, ʻoia hoʻi te ora mure ʻore. ʻIa tomo mai tātou i roto i te ʻīrava 17, tē haʻapāpūhia ra ē, ʻaita ʻo Ietu i tonohia mai e tōna Metua nō te haʻamea, te haʻavāraʻa ia tātou. Nō te mea, ʻaita i tae te hora o te haʻavāraʻa. Tē nā ʻō ra, tē nā ʻō ra te tāvini o te Atua i terā ra tau, ʻoia Ioane Papetito, i roto i te Ioane pene 1 ʻīrava 29, tē nā ʻō ra tōna reo, ʻa hiʻo aʻena te ʻĀrenio o te Atua, ʻoia hoʻi tē hōpoi atu te hara o tō teie nei ao. Tē faʻaʻite mai ra ia tātou i teie nei taime, i te reira taime ra, i roto i te reira tuhaʻa, taime o Ietu i rotopū ia tātou nei, i roto i teie nei ao, ʻoia hoʻi te Atua faʻaora. E pīnia māmoe a te Atua nō te faʻaoraraʻa i te taʻata nei, e aha rā nō te haʻavāraʻa. I te parau mau, tē vai ra hoʻi te tau nō te haʻavāraʻa. Tē nā ʻō ra hoʻi ʻApotarupo i te pene 20, tē faʻahitihia ra i te taime Ietu e haʻavā ai, e hōroʻa ai i te mau taʻata atoʻa, i te taime nō te haʻavāraʻa. Haʻavāraʻa i te aha? Haʻavāraʻa i te mau feiā ʻino atoʻa i te ʻore i fāriʻi i teie nei taoʻa hōroʻa o te aroha mure ʻore o te Atua, te ora mure ʻore, ʻoia hoʻi te tūtia, e tūtia māmoe, te pīnia māmoe a te Atua i niʻa i te tātauro nō te faʻaoraraʻa hara. E pāpū ia tātou i te reira taime, tē vai ra te parau nō te haʻavāraʻa. I roto rā i te taime e paraparau ai Ietu, paraparau ai tātou i teie nei ʻīrava tā tātou i ʻite ra, ʻoia hoʻi, tē faʻahitihia ra, ʻo Ietu, ʻua tonohia mai ʻoia ei faʻaora. Ei faʻaora, ʻeiaha rā nō te faʻahapa ia tātou, e aha atoʻa nō te haʻavā ia tātou, nō te mea hoʻi ē, ʻaita te reira taime e tae mai atu ra. Nō reira, māuruuru tātou i te Atua nō tōna aroha rahi i niʻa ia tātou nei, ʻo tōna ia here i niʻa iho i te taʻata hara nei, mā te ʻore ʻoia e vaiiho noa tātou, e vaiiho ʻōtare noa ra tātou i roto i te hape, i roto i te ʻino, i roto i te pōiri, e te faʻahemaraʻa a Tātani. ʻUa tono mai ʻoia te māramarama, ʻua tono mai ʻoia te parau a te Atua, ʻua tono mai ʻoia tāna Tamaiti ei faʻaora nō tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti, e haere tātou i mua, taiʻo mai tātou i te Taramo 33 ʻīrava 5, tae noa atu te Taramo 145 ʻīrava 9. Taeaʻe Anselme. E, Taramo 33, e te ʻīrava 5. ʻĪrava 5. Ora. E, Taramo 33, ʻīrava 5. Hinaʻaro ʻoia i te parau tiʻa e te au. Tē tē ʻī nei te fenua i te maitaʻi a Iehova. Taiʻo atoʻa mai tāua te 145, ʻīrava 9. Ora, hāmani maitaʻi tō Iehova i te taʻata atoʻa, e tē vai ra tōna aroha faʻaherehere rahi i niʻa i tōna atoʻa ra mau ʻohipa. Teie. Te uiraʻa i ʻō nei, te uiraʻa. E aha te ʻōtiʻa o te here, te aumihi, te aroha o te Atua? E aha paʻi tōna ʻōtiʻa? I roto i te Taramo 33 i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, hinaʻaro ʻoia i te parau-tiʻa e te au, tē ʻī nei te fenua i te maitaʻi a Iehova. Teie, i roto i teie ʻīrava nei, tē ʻī nei te fenua i te aroha o te Atua. Nō reira, nō reira e parau ai, mau mea atoʻa tā te Atua i hāmani. Mai te rāʻau tanu ānei, tae mai te mau ʻanimara o te reva, e te mau ʻanimara i roto i te moana, te iʻa o te tai. Mau ʻanimara, e te mau mea atoʻa i hāmanihia e te Atua ra, poietehia e te Atua, e te unauna o te nātura, ʻua ʻī ia i te haʻamaitaʻi a te Atua. E aha atu ā paʻi ia nō tātou te taʻata nei? Te parau ra, parau nā te Atua i roto i te Tenete, hāmanihia te taʻata nei i te rima o te Atua, e ʻua ravehia mai te repo fenua, ʻua hāmani mai te Atua te hōhoʻa o te taʻata, e ʻua haʻapūai atu i te aho ora roto. Hau atu ia te aroha o te Atua i niʻa iho i te taʻata nei, e ʻeiaha rā te taʻata nei. Te tahi atoʻa ia vāhi, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou. ʻAhani paʻi tātou te fānauraʻa mai, e fānauhia mai tātou roto i te fenua, mea tēpara anaʻe. ʻAita e māʻa. ʻAita e riro ia tātou te amuamu. E aha paʻi te huru atu, hāmani mai te taʻata, ʻaita. ʻĀreʻa rā, hāmaniraʻa mai te taʻata nei, e nō tātou atoʻa, fānauraʻa mai tātou, tē vai ra te mau mea atoʻa, e maitaʻi nō te taʻata. Tē vai ra te māʻa, tē vai ra te aho ora, e tē mātaʻitaʻi nei tātou te unauna, e te ruperupe te mau mea atoʻa tā te Atua e hāmani. ʻAita ānei tō tātou ʻāʻau ʻoaʻoa ra? Nō reira, pauroa te reira mau mea atoʻa, ʻua ravehia nō te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te taʻata. I roto i terā te Taramo 45, e te ʻīrava 9, hau atu tōna manaʻo i te haʻapūairaʻa. Hāmani maitaʻi tō Iehova i te taʻata atoʻa, e tē vai ra tōna aroha faʻaherehere rahi i niʻa i tōna atoʻa ra mau ʻohipa. Nō reira, ʻaita e vai noa i niʻa iho i te taʻata, i niʻa atoʻa ra te mau mea atoʻa. Mai te hopeʻa ihora ʻia hiʻo anaʻe vau, ʻua hāmanihia te mau mea atoʻa ra, te mau taoʻa atoʻa i te fenua nei, nō te maitaʻi o te taʻata. E faʻaʻiteraʻa mai iā ʻoe te taʻata nei, te aroha o te Atua, ʻua hau aʻe i niʻa iho iā ʻoe te taʻata. E aha atoʻa te tahi ʻohipa tā te Atua e rave? ʻUa faʻatāvanahia te taʻata nei i niʻa i te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i hāmani. Hau atu ʻoia i te faʻahiahiaraʻa. ʻĀreʻa rā, ʻua taiva te taʻata, ʻua huri tuaʻi i te Atua, maitaʻi āna faʻaroʻo i terā reo i faʻahema mai iāna, auraro atu ra ʻoia i te reira, hahi ʻē atu ra, topa mai nei tātou te taʻata nei i roto i te hara. Nō reira, e faʻahoʻi nei tātou i roto paʻi terā Ioane pene 3 i te ʻīrava 16, e ʻite ra tātou te aroha o te Atua, ʻua hōroʻa mai ʻoia tāna tamaiti fānau tahi. I roto i te reira hōroʻaraʻa mai te Atua, e aha tā Ietu ʻohipa i rave? Nō te mea ʻua tūʻati maitaʻi te manaʻo o te tamaiti e te metua, te haereraʻa mai nō te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata nei, e te mea paʻi ia te au ia tātou ʻia tūtunu tō tātou manaʻo, tō tātou feruriraʻa, tō tātou ʻāʻau, i niʻa iho tā Ietu rāveʻa, e ʻohipa i rave nō te faʻaoraraʻa ia tātou nei. ʻUa arataʻi te reira ia Ietu, e ʻia pohe roa i te tātauro. E roto i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou hiʻo atoʻa ai, teie hepetoma i maʻiri aʻe nei. E ʻere Ietu mea faʻahepohia. E ʻoia mea faʻahepohia ʻāvaʻe i niʻa i te tātauro. Te mātauhia te mahana, mai te peu e hara rā ʻoe, pōnaohia tō rima, e riro e arataʻihia ai. ʻAe, te taʻata paʻi e mahana i roto i te haʻavāraʻa, e teie nei ʻua hape ʻoe, ʻua feʻura ʻoe i te fifi. Mea pōnao tō rima, e riro e pūtōhia ai, e riro e arataʻihia ai te vāhi, e roto ānei i te fare tāpeʻaraʻa, e te mau, e tē vai nei te mau, tē vai ra te mau taʻata e haʻapohe. Mea arataʻihia paʻi rātou. ʻAita, tā te taʻata i rave i niʻa iho ia Ietu, faʻaʻamuhia ʻoia i tōna tātauro, i reira ʻōna, e parauhia, terā te ʻēʻa tā ʻoe e haere, e vāhi e faʻatātaurohia ʻoe. ʻUa fāriʻi maitaʻi Ietu te reira, e ʻere ʻoia mea nā roto i te faʻaheporaʻa, mai te tītauraʻa, ʻua fāriʻi rā Ietu te rāveʻa hōʻē roa terā, faʻaʻiteraʻa i te aroha o te Atua, tātou te taʻata atoʻa nei, ʻati tiʻa noa aʻe, nā roto ia tōna fāriʻiraʻa teie pohe tātauro, tōna pohe i te tātauro. E nehenehe ʻo Petero, Petero 2, e parau, Petero 2 pene 3, ʻaita paʻi tātou i hoʻohia te moni e te ʻārio. ʻUa ʻōpūhia rā tā tātou hara, tā tātou tārahu i te toto taoʻa rahi o Ietu Metia. Terā te aroha o te Atua, tā tātou e ʻite nei i roto i terā Ioane pene 3 ʻīrava 16. Te aroha o te Atua, tē faʻaʻitehia mai ia tātou te taʻata nei, te rāveʻa hōʻē roa. Nō te faʻaoraraʻa ia tātou, ʻia ʻore ʻia pohe, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Maori rā, Ietu i pohe nei tātauro. ʻĀreʻa rā, ʻua pohe mau ā Ietu, ʻua tiʻa faʻahou mai rā, te mana ïa o te Atua, faʻaʻite mai te pohe tātauro, ʻaita i riro mea faufaʻa ʻore, mau taeaʻe, mau tuahine. ʻAita e nehenehe e parau, ʻua pau te Atua. Te pūai o te Atua, te ʻiteraʻa, te tiʻa faʻahouraʻa mai mai roto mai te pohe. ʻO vai te mana e nehenehe roa i te reira? Te aroha ïa o te Atua, Ioane pene 3 ʻīrava 16. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam. Taeaʻe Tio, tē haere tātou i mua nō te mea tē poto noa ra i te hora. Ani rā, e piti hora e hōroʻahia mai tātou, hōʻē hora. I roto i te Petero pene 2, i roto i te Petero 2, te pene 3, ʻīrava 9. Tē nā ʻō ra hoʻi te taiʻoraʻa, e taeaʻe Tio, nehenehe ʻoe e taiʻo mai, e. ʻOe, Petero 2, pene 3 e te ʻīrava 9. ʻĪrava 9. ʻAore te Fatu i faʻaroaroa i tāna i parau mai ra, mai tā te tahi pae i parau ra ē, e faʻaroaroa. E faʻaʻoromaʻi rahi rā tōna ia tātou. ʻAita roa i hinaʻaro e ʻia pohe atu te hōʻē, ʻia noaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. Māuruuru maitaʻi terā ʻīrava e taiʻoraʻa mai, taeaʻe Tio. I roto i teie uiraʻa, teie uiraʻa e haʻapiʻi mai ra te hinaʻaro o te Atua i te faʻaoraraʻa i te taʻata tātaʻitahi, ʻoia hoʻi noa atu te mau ʻino e ʻitehia ra i niʻa i te taʻata. Taeaʻe Tio. Māuruuru paʻi nō teie uiraʻa, ʻoia, i roto i teie ʻīrava, tā Petero pāpaʻi ra, Petero 2, pene 3, ʻīrava 9, e faʻahitihia ra paʻi te parau tō tātou nei, tō tātou nātura, ʻoia hoʻi tātou i roto i teie tau tāʻōtiʻahia. E aha te auraʻa te parau nei tātou i te poʻipoʻi, tē nā ʻō ra, le Seigneur ne tarde pas. ʻAita ʻōna e haʻamaoro ra, ʻaita ʻōna e haʻamarira, ʻaita ʻōna e tīaʻi ra, ʻaita ʻōna e haʻataere ra. Te parau ïa nō te ora mure ʻore o te taʻata, nō te hopeʻa ra o teie nei ʻohipa o roto i teie nei ao. Tā tātou i te pāpū ra, tē tātarahia mai ra te parau, ʻoia hoʻi, tātou i roto i teie nei tau tāʻōtiʻa, mea huru parau tāua ē, mea huru fiu atoʻa i te tīaʻi noa ra te hoʻiraʻa mai o te Fatu. Mea ʻārahi atoʻa e amuamu atoʻa ē, ʻaita e hoʻi mai, e rā ana e te tau te parau noa ra, e te parau noa ra, ʻaita e hoʻi mai, āfea te reira Ietu hoʻi mai ē. Te reira, teie nei, tē nā ʻō ra teie nei ʻīrava, tātou tei roto tātou i teie nei tau tāʻōtiʻahia. Te Atua tei rāpae mai ʻoia i te reira ʻōtiʻa. Te ʻīrava 8 ïa tā tātou i taiʻo mai i niʻa mai, te ʻīrava 8 tē faʻahitihia ra te parau ē, i mua i te Fatu ra, i mua i te Atua ra, hōʻē mahana mai te huru ra e 1000 matahiti. E 1000 matahiti ra, e ʻo atu ra ïa mai te hōʻē noa mahana. Teie tōna auraʻa, tē faʻaʻitehia mai ra ia tātou ē, e ʻo tātou te Atua i rāpae i roto i teie nei tau tāʻōtiʻa. Tāʻōtiʻahia tātou, nō te mea nō te hara, nō te pohe. Teie nei, i roto i teie nei parau tā Ietu i parau ra, tē tātara mai ʻoia i te parau ē, ʻaita ʻōna e haʻataere ra, ʻaita ʻōna, tāna hinaʻaro, te hinaʻaro rahi o te Atua, ʻoia hoʻi, te mau feiā atoʻa. Te mau feiā atoʻa, ʻia nehenehe ïa, te mau taʻata atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, ʻia nehenehe ʻia roaʻahia tātou. ʻOia hoʻi tē faʻaʻoromaʻi noa ra Ietu, tē faʻaʻoromaʻi noa ra te Atua ia tātou, ʻia nehenehe paʻi tātou atoʻa ʻia roaʻahia tātou te parau nō teie nei, parau nō te tātarahaparaʻa, ʻoia hoʻi te faʻatītīʻaifaroraʻa i tō tātou nei oraraʻa i mua i te Atua. ʻAita ʻoia e tāʻōtiʻa ra. ʻUa here rā ʻoia, rahi tōna aroha, rahi tōna aroha i niʻa ia tātou nei, ʻia ʻore ʻia pohe. Mau feiā atoʻa, ʻo tē tiʻaturi ana, ʻo tē fāriʻi ana. Teie ʻōtiʻa tā te Atua hinaʻaro ra ia tātou, e ʻia nehenehe tātou, ʻia ʻore tātou ʻia rave i tō tātou nātura tāʻōtiʻahia, i mua i te ʻohipa a te Atua e tōna aroha, te tīaʻi maitaʻi ra ʻoia, te haʻaroʻo ra ʻoia, ʻia nehenehe te rahiraʻa ʻia roaʻahia i tāna ra parau, nō te parau nō te ora mure ʻore. Te ʻohipa e tā ʻoe, e tāʻu, e tātou nei, e au ia tātou i rave, ʻoia hoʻi te faʻaʻiteraʻa i te taʻata pāʻatoʻa i roto ia tātou, e faʻaʻite ia tātou te parau nō teie nei aroha, te parau nō te hoʻiraʻa mai o Ietu, te parau nō te tūtiaraʻa o Ietu, faʻaoraraʻa ia tātou, e au ia tātou e faʻaʻite ia rātou, e au rātou ʻia ʻite, e au rātou ʻia ʻati mai i roto i te parau nō teie nei aroha rahi o te Atua e faʻaora ra ia tātou. Te tuahine, tātou e manaʻo ia nō teie nei ʻīrava tā tātou e hōroʻa mai na. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Tioti, taeaʻe Anselme, e taiʻo mai tāua teie i roto i te Roma pene 2, ʻīrava 4. Roma pene 2. Te uiraʻa i ʻō nei, tātou paʻi teie mahana. Mai te peu paʻi tē ʻite nei tātou te mau mea atoʻa e haʻati ra e mea ʻino. ʻAita ānei te reira e faʻaʻite mai ra ia tātou te taʻata nei, e au ʻia tātarahapa i roto i te Roma pene 2, ʻīrava 4. Roma pene 2, ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra, e tē vahavaha nei ānei ʻoe i te hāmani maitaʻi rahi a te Atua, e te faʻaʻoromaʻi, e te marū, ʻaita i ʻite ē, e faʻatupu taua maitaʻi a te Atua ra i tō ʻoe tātarahapa. Māuruuru tuahine nō teie nei ʻīrava. Teie ʻīrava, e au ia tātou tātaʻitahi, mau taʻata tātaʻitahi atoʻa e faʻaroʻo atoʻa mai ra, ʻia hiroʻa, ʻia fāriʻi nō tātou tātaʻitahi teie parau e faʻahitihia mai nei. Parau mau, ʻua faʻahiti noa Pauro i tō Roma i terā ra anotau, mai te vevo atoʻa mai ra terā reo ia tātou i teie mahana nei. I te nā ʻō ra mai, tē vahavaha nei ʻoe i te hāmani maitaʻi rahi o te Atua? ʻOia hoʻi, tāuʻa ʻore ānei tātou, haʻapaʻo ʻore ānei tātou i terā paʻi aroha tō te Atua i faʻaʻitehia mai ia tātou, nā roto i te hōroʻaraʻa mai ʻoia i tāna tamaiti fānau tahi. E riro paha nō te puʻe tau, te mau tenetere i maʻiri, ʻua ʻaramoina paha te reira tūtia tā Ietu i roto i tō tātou feruriraʻa. Mai te faʻahaʻamanaʻo mai ra rā ʻo Pauro i ʻō nei i tō Roma, nō tātou i teie mahana nei, ʻeiaha tātou e vahavaha, e tiʻa ia tātou e vahavaha. E tē vahavaha nei ānei ʻoe i te hāmani maitaʻi rahi o te Atua? E te faʻaʻoromaʻi, e te marū, ʻaita i ʻite ē, e faʻatupu taua maitaʻi o te Atua ra i tō ʻoe tātarahapa. Maori rā, e piʻiraʻa ïa teie tā te Atua e faʻatae mai ra, e parau ra vau, nō te taʻata tātaʻitahi i teie mahana. ʻIa fāriu tātou i te Atua, ʻia tātarahapa tātou, tō tātou mau haereʻa. Te tahi rā taime, mai te peu ʻaita nei paʻi tātou e hiroʻa ē tē hape ra tāʻu faʻanahoraʻa, tē hahi ʻē ra tāʻu arataʻiraʻa. E ʻite hoʻi paha ia tātou e tāʻu, ʻaore rā, tē manaʻo noa ra paha tātou i niʻa i tā tātou arataʻiraʻa, i niʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, tē maitaʻi ra. ʻAita rā tātou e haʻapaʻo ra i te aroha o te Atua, tei hōroʻahia mai nā roto ia Ietu Metia. Tē haʻavahavaha atu ra tātou i te reira. Mai te piʻiraʻa rā tā Pauro e parau mai ra, i te faʻaʻoromaʻi o te Atua, te marū o te Atua e tae roa mai i teie mahana, ʻaita tātou i ʻite ē, e faʻatupu taua maitaʻi o te Atua ra i tō ʻoe tātarahapa. Nō te maoro paha, haʻamoʻe ia tātou i te reira. ʻĀreʻa rā te parau mai Pauro, nō te maoro paha ʻaita taua faʻautuʻaraʻa i tae mai ra, e au ia tātou ʻia tātarahapa hou ʻa maoro roa ai. Te manaʻo. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti. ʻAita te Atua i faʻahepo mai i te hōʻē taʻata noa aʻe ʻia fāriʻi i tōna here. E tiʻamāraʻa tō tātou ʻia fāriʻi, ʻaore rā ʻia pātoʻi mai i taua here o te Atua ra. Taeaʻe Tioti? E, parau mau, parau mau, ʻua ʻite tātou i te tupuraʻa e te ʻohipa i roto i te ʻĒtene. Tō te Atua hōroʻaraʻa i tāna parau, mea raraʻa maitaʻi te parau a te Atua, mea ʻāfaro maitaʻi, mea mā maitaʻi. Tē nā ʻō ra tōna reo, teie te ʻohipa tāʻu i hōroʻa ia ʻōrua, te ō atoʻa, te mau maitaʻi atoʻa tā ʻōrua e vai ra, te mau māʻa atoʻa tā ʻōrua e fānaʻo ra, teie te māʻa tāʻu i hōroʻa atu nā ʻōrua. Nā ʻō ra te Atua ē, ʻāreʻa rā, teie rā ʻau i rōpū teie nei ʻō, ʻeiaha roa tō ʻōrua e ʻamu, e pohe ʻōrua. Faʻaueraʻa terā ia tā te Atua ia Atamu e ʻo Eva. E ʻite mai tātou, e aha te ʻohipa i tupu, ʻua, nā roto ia i te faʻahemaraʻa, nā roto i te faʻahemaraʻa a te ʻenemi ʻo Tātani, nā roto tāna haʻavare, nā tāna faʻanahoraʻa i te faʻahemaraʻa ia Eva, ʻo Atamu, ʻua topa ihora rāua i roto i te hara. Mea nāfea rāua i te toparaʻa? I roto i te parau nō te tiʻamāraʻa o te hiroʻa. ʻOia hoʻi, ʻua hōroʻa te Atua i roto i terā parau nō te aroha, ʻoia hoʻi ia, te parau nō te tiʻamāraʻa ʻoe i te māʻitiraʻa te ʻohipa tā ʻoe hinaʻaro, e tā ʻoe ʻore hinaʻaro. I roto i teie nei ariraʻa tā ʻoe i teie nei poʻipoʻi, 10 ʻohipa e tupu i roto i terā i Etene, e tā te Atua atoʻa e tītau mai ra ia tātou. ʻAita te Atua e faʻahepo mai ra, ʻaita te Atua e faʻahepo mai ra ia tātou ē, ʻaita, i roto ʻoutou te pohe, fārerei ʻoutou i tāʻu. E, ʻia ʻore ʻoutou, tē tātara mai ra te Atua te parau nō te aroha, tē tātara mai ra te Atua te parau nō te ora mure ʻore nā roto i te tūtiaraʻa te pinia māmū a te Atua, tē tātara mai ra te Atua te hanahanaraʻa o te manaraʻa o tōna aroha i tātou nei, teie rā, tē hōroʻa faʻahou ra te Atua i te tiʻamāraʻa ia tātou, te taʻata hara nei i roto i te pohe, ʻoia hoʻi, māʻitiraʻa ē, faʻaruʻe te parau nō te pohe, tāpapa i te parau nō te ora. Faʻaruʻe atu te hara, e tāpapa i te parau tiʻa. Te tiʻamāraʻa tā ʻoe e ui mai ra te poʻipoʻi. ʻAita te Atua e taui. Faʻaʻite mai te Atua tōna aroha rahi, faʻaʻite mai te Atua te mau ʻohipa atoʻa, ʻua ʻaufau ʻoia i niʻa i te tātauro, e te mau hopoiʻa atoʻa, te mau hara atoʻa, te mau ʻino atoʻa, ʻua ʻaufauhia te reira i te toto o te ʻārenio i te tātauro, mā te ʻore rā ʻoia e faʻahepo ia tāua ē, teie rā, e au ʻoe e haere mai ia, ʻeiaha ʻoe e paraparau noa, ʻeiaha ʻoe, ʻeiaha ʻoe mana feruri, e au ʻoe e haere mai. E ʻere te reira te aroha, te aroha o te vaiihoraʻa, ʻoia hoʻi tō tātou hiroʻa ʻia māʻiti i te mea maitaʻi, e ʻia māʻiti, mā te ʻite ra tātou ē, e aha te hopeʻaraʻa o te faʻaotiraʻa i tā tātou nei māʻitiraʻa. Teie tā tātou i ʻite ra i roto i teie nei uiraʻa tā ʻoe, tā te Atua e parau ra, ʻoia hoʻi tōna aroha i niʻa ia tātou nei, tōna aroha, tōna here i niʻa i te mau maitaʻi atoʻa tāna e hōroʻa mai, te parau ānei nō te nātura, nō te māʻa, nō te pape, nō te aho ora, nō te mau maitaʻi atoʻa e faʻaoti ra ia tātou, e tāpaʻo anaʻe te reira, nō te faʻaʻite mai ia tātou ē, e Atua aroha teie. Mā te ʻore rā e faʻahepo ia tāua ē, haere mai tāua e rave, mā te ʻore tāua e roaʻa faʻahou i te parau nō te tiʻamāraʻa, māʻitiraʻa, te mea maitaʻi tā tāua hinaʻaro, ʻaore rā te mea ʻino. Tē tuʻu ra te Atua i mua ia tātou nei te maitaʻi, e te ʻino. Te hāmani maitaʻi, ʻoia hoʻi te mau maitaʻi atoʻa nei, mai roto mai te Atua, e te mau ʻohipa ʻino i roto ia i tā tātou faʻaotiraʻa. Terā, tā tātou ia hiʻoraʻa i roto i te parau nō te aroha o te Atua, e taeaʻe Ana te poʻipoʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, taeaʻe Tioti. Te uiraʻa, taeaʻe Anselme. Mai te peu paʻi tē ora nei te Atua, e aha tā tātou mau rāveʻa? I roto ia te Etetiera, pene 33, ʻīrava 11. Etetiera pene 33 i te ʻīrava 11. Mau tuahine Ana, tē vai nei te Atua. E nei, mai te peu tē vai ra, tē vai nei te Atua. Mai te tau e te tau. I tau a muri atu, e tae mai, a muri atu i mua ia tātou nei, e vai te Atua. ʻAita, e ʻere nā te taʻata, e ʻere nā te ʻaivānaʻa e faʻanaho te parau nō te Atua. Te Atua tē faʻanaho mai te oraraʻa o te taʻata nei. E ʻohipa rā tā te taʻata e rave, nō tōna paha ʻore e ʻite mata roa atu i te Atua. Nō te mea tē parau ra Ietu i terā vahine Tamaria i te pae ʻāpoʻopope. E tae mai te tau, e haʻamori tātou i te Atua, mā te vārua e te parau mau. E mai te tau, i te tau, te Atua, e roto i tōna huru vārua, ʻaita tō Mōte i ʻite mata e fāfā roa atu i te Atua. ʻUa ʻite noa ʻōna te hanahana o te Atua i te hōʻē taime. Nō reira, e parau pāpū, e ui haʻapāpū tō tātou manaʻo, te Atua tē vai nei ʻoia. ʻĀreʻa rā te taʻata i roto i tōna taivaraʻa, ʻimi atu ra ʻōna tōna Atua, ʻia au i tōna manaʻo, ʻia au i tōna hinaʻaro, i hāmani ai ʻoia i te ʻītoro. Te taʻata nei, ʻia ʻite roa atu ʻoe te ʻohipa, hōʻē ʻohipa e tupu ra, mea faʻahiahia ia. Mai te peu ʻaita tō ʻoe mata ʻite, te mea, e rahi atoʻa paha te taime, mea riro atoʻa tātou mai iā Toma. ʻia toma hoʻi. Tē parau ra ʻōna, e parau faʻaʻite ra atu te mau pipi iāna ē. ʻAi, ʻua tiʻa mai Ietu, ʻua hoʻi mai Ietu, ʻua ora mai Ietu. ʻAita vau i ʻite i puta rima, e puta naero i roto i tōna nā ʻapo rima, tōna ʻaoʻao, ʻaita vau i tiʻaturi. Hōʻē parau pāpū terā, tē vai nei te Atua, e vai te Atua, e a muri noa atu. I roto te ʻīrava te Ētetiera pene 33 i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e parau atu ia rātou. E tano atoʻa terā parau nō tātou teie mahana. Nō tātou teie mahana, ʻutuāfare o te Atua. E parau atu ia rātou, i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e hiroʻa mai ra, e tē ʻore haʻavahavaha mai ra. E parau atu ia rātou, tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova. Tē ora nei au ra, ʻaore roa ʻoʻu e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata ʻino ra. ʻIa fāriu mai rā te taʻata i tāna parau ʻino, ʻia ora, e fāriu mai ʻoutou, e fāriu mai ʻoutou, tāparuraʻa teie, i tā ʻoutou mau parau ʻino ra. E aha hoʻi ʻoutou i hinaʻaro i te pohe, e te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera? Teie mahana rā e parau, e aha ʻoutou i hinaʻaro ai i te pohe, e te ʻutuāfare teretitiano, e pārahi ra i te ao nei teie mahana? ʻImi ana e te Atua, tē vai nei te Atua, e ʻitehia ʻoia. E te hinaʻaro rahi, e mea rahi te mau manaʻo roto i te ʻīrava. Tē ora nei au ra, ʻaore roa ʻoʻu e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata ʻino ra. ʻAita e parau ra ē, ʻaita e māuruuru ra te pohe o te taʻata maitaʻi. Mau taʻata maitaʻi, māuruuru te Atua, ʻua ora mai rātou. I ʻō nei rā te parau ra, haʻapāpū ra te ʻīrava, ʻaore roa ʻoʻu e māuruururaʻa i te pohe o te taʻata ʻino ra. Pohe noa ai te taʻata ʻino, e ʻere terā te hinaʻaro o te Atua. E nō reira te parau, e nehenehe paʻi nō tātou nei te feiā maitaʻi, māuruuru nō te Atua e feiā maitaʻi. Tae noa atu te taʻata ʻino, te mau roto i tāna hara, hinaʻaro atoʻa nei te Atua, e rave atoʻa te piʻiraʻa, faʻataeraʻa i te aniraʻa iāna, ʻia hoʻi mai te Atua ra. Te ʻohipa ia tā Ietu i haere mai, e riro paha nō te maororaʻa, 2000 matahiti paha teie nei, Ietu i pohe ra, ʻua ʻaramoina-riʻi-hia, ʻua reruri roa paʻi tō tātou feruriraʻa, te ʻānoʻiraʻa, ʻoia mau ānei, mea tano ānei, tē tiʻa ra ānei. Nō reira ʻua parau ai tuahine Ana, te Atua, tē vai nei ʻoia, e vai ā ʻore a muri noa atu. Te tahi, vai te tahi ʻōraʻa poto roa, tāʻu hinaʻaro roa mai. Ia, ʻua tano, mea, ʻua tano te haʻari, tumu haʻari paʻi roto i tō mea, tō ʻāua. Te ʻohipa nō taʻi rave, tū te ʻōpaʻa uto, faʻanaho te uto, ʻo māʻapo, e paʻari tupu mai nei te mea. Mai te taime ʻua tanu e tae roa mai te mahana, ʻaita e ʻohipa taʻa e tū taʻi rave. Terā nō te taime mātāmua te ʻohiparaʻahia. E te hotu noa mai ra terā haʻari tae roa mai te mahana. Mea nāfea paʻi? E aha paʻi te ʻohipa e rave? ʻIa haʻamanaʻo tātou, te haʻamaitaʻi atoʻa a te Atua, i niʻa i te mau ʻohipa atoʻa tāna i poiete, tāna i hāmani, tāna i tuʻu mai roto i te oraraʻa, e maitaʻi nō tātou te taʻata nei, e hiʻoraʻa haʻihaʻi roa te ʻāparau nei nō te tumu haʻari. Mai te taime i tanuhia ai, haʻamata ai ʻōna i te hotu, hōroʻa mai te ʻōpaʻa, pape haʻari e hānai atu, e te ʻōpaʻa mimiti haʻari. Tē vai noa mai ra te ʻōpaʻa e tae roa mai te mahana. ʻAita e ʻohipa taʻa e tū taʻi rave. E ʻere pauroa mau mahana atoʻa e haere nūmera te ʻāfata moni, bon. E hoʻi e faʻaʻī, hoʻi e tito. E te tahi taime nā, ʻaita e hape, ʻia hape te rave ra, pau moni. Terā haʻari, hotu noa ʻōna. Nā te Atua te reira e hōroʻa mai, te haʻamaitaʻi o te Atua. Nā roto i te manaʻo nei, ʻaita te Atua e hinaʻaro ra te pohe o te taʻata ʻino. E aha noa atu ā tō ʻoe faito, e aha noa atu ā tō ʻoe huru, tē here mai ra te Atua iā ʻoe, e tē piʻi mai ra te Atua iā ʻoe, ʻa hoʻi mai. Terā rā, e ʻoti atoʻa te mau tumu parau ia tā tātou e hiʻo mai i roto i te mau mahana i muri nei. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam. Taeaʻe Tioti, tē haere noa ra tā tātou, tē piri noa ra te hora. Nō te mea, faʻahoʻi atu ā vau i te tahi mau manaʻo iā ʻoe ra, mai te pae manaʻo tō ʻoe, nō tātou i teie mahana, e aha te parau nō tātou, te mau taʻata e hiʻo mai ra ia tātou i teie mahana, i niʻa hoʻi te parau o te here mure ʻore o te Atua, i roto pū ia tātou nei, te taʻata hara nei. E muri mai, nā ʻoe e haʻaoti mai i tō tātou pureraʻa, māuruuru. E māuruuru tuahine Ana. ʻOia, ʻia hiʻo mai tātou i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻoia te ʻōmuaraʻa mai nā roto i te Ioane 14, te pene 14. Tē ʻite ra tātou i te tātarahia mai te parau nō te aroha o te Atua, e tae roa atu i roto i te Ioane pene 3, e tē haere mai ra tātou i roto i te Taramo. e teie nei i roto atoʻa ʻEtetiera. ʻEtetiera tātou ē, ʻua ʻī te parau o te aroha o te Atua, mai ʻōmuaraʻa mai te parau nō te poieteraʻa o teie nei ao. E toparaʻa teie nei ao i roto i teie nei hara, ʻaita te aroha o te Atua i taui. Te vāhi i taui, te pohe ia tā tātou i roaʻa mai i roto ia i te faʻaotiraʻa, i te ʻoreraʻa i tā te Atua e parau, tā te Atua faʻaueraʻa. Te here o te Atua, tā tātou nehenehe e pūʻohu mai teie nei poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te parau ia nō te rāveʻa, ʻoia hoʻi te fifi, ʻoia tā tātou mau hara, te pohe i muri mai. Te rāveʻa rā tā te Atua ra, teie ʻo Ietu, ʻīrava 3 ia, ʻīrava 16 ia te pene 3 Ioane. Ietu ia te rāveʻa faʻaora. Mai tā tātou hiʻo aʻenei, teie rāveʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e ʻore roa atu teie nei rāveʻa e nehenehe e mono atu. Te parau ra teie nei parau, nō te mea tē poro ra tō te tahi mau feiā i roto i tā rātou mau fare pure, i te mea tē vai atoʻa ra te tahi mau rāveʻa faʻaora, rāpae ia Ietu. Nā roto e parau e te mau feiā e faʻaroʻo mai ra i teie nei faʻanahoraʻa nā tātou i teie mahana, e ʻore roa atu te Atua e fāriʻi i te hōʻē noa aʻe faʻanahoraʻa faʻaoraraʻa i te taʻata, e rāpae au ia Ietu. Teie parau, e te parau ra vau, nō te mea nā te Atua hoʻi e parau ra, hōʻē anaʻe, hōʻē anaʻe faʻaora, ʻo Ietu. ʻOia te iʻoa o Ietu, ʻo tei hōroʻahia mai e faʻaora ia tātou, i terā tātou atoʻa teie nei ʻīrava i roto i te ʻOhipa i te pene 4, ʻīrava 17. E te roaraʻa o te mau pene parau i roto i te ʻEvaneria tae noa atu i te ʻApotarupo, tē faʻahitihia ra te parau ē, ʻo Ietu te rāveʻa faʻaora. Terā here rahi, te aroha rahi o te Atua ra, ʻua te ʻīraʻa o tōna aroha ra tei roto ia Ietu, te rāveʻa, te faʻaoraraʻa ia tātou, e noa atu ā te ʻeuʻeuraʻa o tā tātou mau hara. Noa atu ā te ʻinoraʻa tā tātou i rave na. ʻAita te Atua e haʻataere haʻamaoro i niʻa i teie nei parau. Tā te Atua e hinaʻaro ra, e nehenehe tātou i te māramarama ē, e aroha rahi tōna, e nehenehe tāna e tāmā ʻē te mau hara atoʻa. ʻAore e hara, ʻaita e mana tō te Atua i te tāmāraʻa. Teie noa mau hara tā te Atua e ʻore e nehenehe e tāmā, ʻoia hoʻi te mau hara tā tātou e tāpeʻa. Mā te ʻore tātou e fāʻi i mua i te aro o te Atua. Terā tā tātou nei manaʻo hopeʻa i roto i teie nei pae tuatāpaparaʻa, e ʻāparauraʻa na tātou i te aroha rahi o te Atua. E nā te Atua e arataʻi ia tātou, nā te Atua atoʻa e haʻamaitaʻi mai i tāna parau, nā te Atua te Vārua Maitaʻi o te Atua atoʻa e arataʻi ia tātou i roto i te tāpeʻa maitaʻi ra, te parau nō te here, te aroha, e te parau mau nā te Atua, i te mau mahana atoʻa, i roto i tō tātou nei oraraʻa. Faʻaoti nei tātou, nā roto i te pure nō te mea haʻamāuruuru tātou i te Atua, te haʻamataraʻa mai, te ʻōmuaraʻa mai tātou, nā roto i te pure, e faʻaoti atoʻa tātou i te hōʻē pure faʻahanahana i tō tātou nei Atua. Pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou nei Fatu, te Atua mana hope ʻo Iehova. ʻO ʻoe te Atua ʻo tei ʻī maitaʻi, te hāmani maitaʻi. ʻO ʻoe ʻo tei poiete teie nei ao i roto i tōna ʻunaʻuna, i roto i tōna hanahana, i roto i tōna nātura nehenehe, i roto iho ā i tō ʻoe ra hōhoʻa. Te Atua mana hope, māuruuru mātou i te taime noa atu ā tei roto mātou i te hara. Noa atu ē ʻua tāfetafeta mātou i te parau nō te hara, i te parau nō te pohe. ʻAita ʻoe e vaiiho ʻōtare noa ia mātou, ʻaita ʻoe e faʻaruʻe ia mātou, nō te mea rā ē, e Atua here, e Atua aroha ʻoe. E mure ʻore noa atu te mau tau atoʻa, ʻaita ʻoe e taui, terā tō ʻoe nātura ʻoia te aroha rahi mure ʻore. Tā ʻoe i faʻaʻite ia mātou nei nā roto i te rāveʻa faʻaora, Ietu Metia tā ʻoe i tono mai. E ʻoia atoʻa te parau tā ʻoe i hōroʻa mai e au ia mātou ʻia peʻe i roto i tā ʻoe mau faʻaueraʻa. E au ia mātou e faʻaruʻe te hara, e au ia mātou e faʻaruʻe te oraraʻa o teie nei ao, ʻoia hoʻi te mau ʻohipa o te tāfifi nei, faʻatāfifi nei tō mātou nei oraraʻa, tō mātou nei feruriraʻa, tō mātou nei oraraʻa faʻaroʻo, e tō mātou here ia ʻoe, faʻatāfifi te reira, ʻia ʻore mātou ʻia tae i roto i teie nei hanahana o te ora mure ʻore, te aroha rahi tō ʻoe i niʻa ia mātou nei. Te Atua mana hope, tauturu mai ʻoe ia mātou. Tauturu mai ʻoe ia mātou i roto i teie nei ao hara. Tauturu mai ʻoe, tauturu mai ʻoe, tō ʻoe, tō Vārua Maitaʻi i roto i teie nei mātou ʻia, e ʻere ā nā mātou e ʻaro, nā tō ʻoe aroha ra, nā tō ʻoe parau e ʻaro, ʻia nehenehe mātou e upoʻotiʻa i roto i te mau hape atoʻa, i roto i te mau hara atoʻa e vai ra i roto i tō mātou nei oraraʻa. Te Atua mana hope, tauturu mai ʻoe mātou, e arataʻi ʻoe mātou i roto i te ʻāraʻa parau, e hōroʻa mai ā ʻoe te mahana maitaʻi, e arataʻi pāruru ʻoe mātou. E ananahi nā ʻoe ā te parau e hōroʻa mai mātou nei, e mea maitaʻi, e māʻa vārua nō mātou, nō mau ʻutuāfare atoʻa, ʻo tē tāpiri mai i roto i te hanahanaraʻa o te ʻāraʻa parau. Teie tā mātou nei pure, te Atua mana hope, tāmā ʻē ʻoe i tō mātou mau hara atoʻa, tāmā ʻē ʻoe i te mau hapa atoʻa tā mātou i rave, te mau parau ʻino atoʻa ānei tā mātou i rave, te mau manaʻo ʻino ānei, tāmā ʻē ʻoe i roto i te moʻaraʻa, te hanahanaraʻa i te toto o te ʻĀrenio, Ietu, tō mātou nei Faʻaora, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene.